bañado por el Mediterráneo y custodiado por el majestuoso Mongo. Una tierra próspera, de magia cautivadora y siempre anhelada por infinidad de culturas y pueblos. La villa de Dénia, sus calles empedradas, sus campos fértiles y su puerto vibrante eran el corazón de un pueblo valiente, forjado en siglos de lucha, fe y esperanza. Corría el año 713 y las aguas del Mediterráneo iban a ser testigos del enfrentamiento entre dos mundos, dos culturas, dos formas de entender la vida. La brisa marina traía consigo el eco de tambores lejanos, el rugido de los aceros y la esperanza de un pueblo decidido a defender su tierra.
otra vez se desbaratan. No se respetan y acaban en llanto, horror y sangre vana. El maometano es fiel, amigo de sus amigos, mas no tiene piedad cuando se enfrenta a su enemigo. Refuerza tu cometido, mantén aquello que está escrito. Viva la tierra donde el mar se baña, donde la luz es más clara. Que no tiemblen los hijos malsonantes de países vecinos, que amas despiertas, que ruben sus desvarios. Y así constará publicado por aquellos que juntos y compartiendo un mismo destino pretenden hacer de Dénia un pueblo noble de destino glorioso de gentes orgullosas. De nuestro puño y letra refrendamos la paz de los pueblos cristianos y maometanos, para que las fiestas de moros y cristianos de Dénia sean orgullo y referente de nuestra ciudad, y aúnen la amistad entre todos los festeros que en ella participan. Firmado Capitán Cristiano Josep Femenía y firmado Capitán Moro Antonio Sentí. Por Dénia, se fue ayer.